Sa mga pangenot na bareta, tulong persona erido sa diskwido sa malilipot, insidente hagop sa CCTV. 5 pang persona erido man sa magkasuway na diskwido sa Sorsogon asin Masbate. Nagkaperang tricycle driver sa Legazpi City na sampulan kan anti-isnabero asin campaign against fare overcharging kan PNP HPG. Asin piling kaakian sa Legazpi City na tauwanin amay na pamasko kan Pidea Albay. Maray na hapon, Miyerkules, Disyembre 14, taong 2022. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Tulong persona erido kan mawaranin preno ang sarong delivery truck sa malilipot. Insidente hagop sa CCTV. May report sila Arnie Miranda. Sa cellphone videong ini, mahilingan pagtaong asistensya kan mga residente sa duwang lunad kan pulang delivery truck na nadiskwido alas 2:20 nin hapon kasudma sa Purok 1 San Jose, Malilipot, Albay. Mahiling man sa video ang mga nagkuriyat na alak. Antes ang pangyayari, nahagupa sa CCTV sa lugaran insidente. Sa impormasyon, gikan Legazpi pasiring kota sa syudad nin Tabaco ang pulang delivery truck na kargado nin 25 toneladang alak. Mantang pigbabaybay ang nasambit na porsyon, nawaran subot ininin preno, as sinapirita na ibunggo sa nakaparadang truck na pag-iriba man sa nasasarong kumpanya. Investigasyon so parehong behikulo halin Legazpi. Ngunyan po, nainot sa behikulong ining Vehicle 1, nainot na mag-travel, tapos nag-decide na magpundo digi sa gilid kang tinampo kang San Jose kung saan nangyari so pang aksidente ta antaramon kang painante maida. Habang nakapundo duman ining si vehicle to pag-abot duman sa bago magkurbada pababa nawara na ki preno. Kaya so tendency so ginibo kang driver tanganing dahil na magkaigwa ki injury sa iba, dahil na kay ibang madamay, bali, kinabig niya na sumanibila, pasiring sa tuo. Binisto ang lugada na driver na si Jay Manugid, 37 anyos, asinantugang na si Ruel Manugid, 35 anyos, parehong residente kan barangay Katagbakan, San Andres, Catanduanes. Lugadan man ang pahinante kan nabunggong truck na si Anthony Torrepalma. Bago magbiyahe, checkon ang brake, gabos na sublubag baga sa behikula. Buda, ang advice ko din sa mga kurbadang iniasim pababa na lugar, itig-apod kitang so engine brake baga po. Pag mga araw ka na loaded kita, ilaag na ninda dyan sa segunda ang kamyon ninda. Taning pagpababa, kontrolado na ang pagbaba. Tulos man na ipigdara sa ospital ang mga lugadan. Maswerte naman na nakalampas sa lugar kan pinangyarihan ang personang nahiling sa CCTV na naglalakaw antes sa insidente. Mientras tanto, sigun sa Malilipot Municipal Police Station, nagpromisa na ang kumpanya na saguton ng mga danyo sa insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, La Arnie Miranda. Apat naman na persona erido kan magbanggaan ng duwang motorsiklo sa Sorsogon. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Irido ang duwang driver nin motorsiklo asin ang duwang backride matapos na madiskwido ang pigmamanayang motorsiklo sa barangay San Antonio, Kasiguran, Sorsogon, alas 6 nin banggi Lunes, Desyembre 12. Sa impormasyon, lango sa alak ang driver kan sarong motorsiklo na si Danilo Del Rosario, pati na ang backride kay ining si Wemark Espera, 20 anyos, asin parehong residente kan Santa Lourdes, Barcelona, Sorsogon. Nawaran subuot ng kontrol sa pigmamanayang motorsiklo si Del Rosario na nagresulta nga ni aksidente kay ining maokupara ni bong na linya kan tinampo. Asin makabanggaan ang papasabat na sarupang motorsiklo na pigmamaneho man kan 27 anyos sa si Richie Dolyasin. Kaibaan 25 anyos na backride na si Lamor Legazpi na pauli na kuta sa saindang residensya sa barangay Adubis, Kasiguran, Sorsogon gikan trabaho.
ang aksidente po baga is seconds lang po yan na naabot. Hanggat maaari po, iwasan po natin ang makaskas na pag-drive sa mga bihikulo. Mayo man subot na lisensya ang duwang imbweltong driver asin anas mayong sulot na helmet. Kasi required man po baga talaga na pag magamit kasi bihikulo once na mag-angkas kasi motor, magsampa kasi ano man na klase ng sasakyan, dapat po kompleto dokumento ka man po. Sa ngunyan, na-turn over na sa hepatura ang duwang motorsiklo, mantang nagpaparahay pa sa ospital ang apat na imbweltong persona. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Nagkapit ang tricycle driver sa siyudad ng Legazpi na sampulan sa nagpapadagos na anti-isnabero kan PNP HPG. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Natikitan ang tricycle driver na ini sa siyudad ng Legazpi matapos na maningil ning mahal na pamasahe sa solong pasahero kani. Nagikan sa naman sa Sarong Hotel sa Barangay 24, asin buminaba sa Sarong Dakulang Mall sa Legazpi. Imbis 18 pesos, 50 pesos ang hinagad kani sa sayang pasahero na naging basihan kang Regional Highway Patrol Unit 5 asin LTFRB nga nini ang tikitan. Hindi, magtamagin po kayo, sir, kung iyo talaga yan. Ayaw po. Pasensya na, sir. Apwera sa overcharging, dinakupan ang tricycle driver na inihuli sa pagpapasada ng kolorum asin mayo pang lisensya. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Ruel Salvino, Deputy Chief kang Regional Highway Patrol Unit 5, ang pagkakadakop kang duwang tricycle drivers, parte pamanggiraray kan sa indang nagpapadagos na anti-isnabero and campaign against fare outrage. Katuwang ang LTFRB Bicol na ubetong magkadarakop ang mga pasaway na driver na mapang-abuso as hindi nagsusunod sa ipiglatag na trapika kang LTFRB. At yung ano po, safety ng pasahero at ng iba rin na gumagamit ng kalsada. Kasi pag yung pong isang tricycle na wala siyang prangkisa, walang driver license, so supposed to be po, hindi siya bibiyahe hanggang hindi niya natutubos yung driver license niya at hindi siya nakakapag-apply ng franchise. Sigun kay Salvino, padago sindang makondukta ng siring na operasyon, urog pang paparani ng Pasko. Utility vehicles natin ay sasamantalahin nila yung Kapaskuhan kasi marami po yung mga tao na mamamasyal, lalabas po. Kaya yun po, parang sinasamantala nila yung panahon na ito para po kumita. Magigirumduman, Disyembre 6 kang enot na ikondusir sa Albay ang nasambit na operasyon kung sa induang taxi driver sa Bicol International Airport sa Alubo, Daraga ang nadakop sa pigkasar na entrapment operation kang otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki erido sa aksidente sa Masbate City. Asin piling kaakian sa Legazpi City na tauan ni amay na pamaskokan Pidea Albay. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate.
Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nagbabalik-an ako Bicol Online TV. Lalaki erido kan madiskwido sa Masbate. May report sila Arnie Miranda. Irido ang sarong motorista matapos na maaksidente sa Purok 2 Barangay Kinamaligan, Masbate City, Lunes, Disyembre 12. Sigun sa tagapagtaram kan City Disaster Risk Reduction and Management Office kan Masbate na si Alexis Mabini, alas 10:44 nin banggi kan magbangganin buweltong motorsiklo asin tricycle na ikinairido kan biktima na tulos man napigdara sa ospital. So, upon arrival po, in-assess nila, then nilagyan po nila ng first aid po, nilapatan nila before po nila transport papunta pong hospital. Maswerte naman na mayong sinapong lugad ang driver kan tricycle, na pag-araman man na nakainuman motorista kan mangyari ang insidente. Responder po, hindi naman po daw talaga, hindi naman sobrang bilis, pero yun nga, dahil nga po na under the influence of alcohol po yung driver, hindi niya po talaga na-control yung yung pag-drive niya. Mientras tanto, antes ang nasabing insidente kan Disyembre 11, inot nang nagkaigwanin aksidente sa Barangay Tugbo, Masbate, imbwerto man ang sarong tricycle asin pribadong bihikulo. Pagirumdum na sana kan CDRRMO Masbate, pirming maging rigmat sa pagmamaneho, ngani iwas perwisyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Arnie Miranda. Indignation rally kontra sa teroristang grupo pinanginotan kan Philippine Army. May report si Maria Lorenzana. Nagkondusir nin indignation rally ang 83rd Infantry Battalion Philippine Army kontra sa Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front o CPP-NPA-NDF kan Lunes, Disyembre 12. Nagtiripon ang partisipante sa covered court kan Barangay Salvacion, Tinambak, Camarines Sur. Sigon kay Technical Sergeant George Orea, Chief kan Civil Military Operations Unit kan 83rd Infantry Battalion Philippine Army, obheto kan aktibidad ng mga podan sa 81 individual na pigtutok dong padagos na nagtataong suporta sa rebeldeng grupo na magbaliklado na sa gobyerno. Hindi po yan, ma'am. Inuurong ng dagang suporta, ma'am, at least magkano na po sa gobyerno. Tanganing progresibo po ang kauswagan ng banwaan ng Tinambak. Magpos, ma'am, sa buong kabikulan po, ma'am. Pagmarina niyong grupong inyong CPP, NPA, ma'am, na nagpapahirap sa patuyang bayan, ma'am. Nasa 200 na individual gikan sa 7 barangay kan Banwaan ang presente sa indignation rally. Nagpailing man in suporta ang lokal na gobyerno asin Municipal Social Welfare and Development Office kan nasabing Banwaan, Tinambak PNP, Camarines Sur 2nd PMFC, Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Force Company, asin Camarines Sur Provincial Police Office. Dahil yan, ma'am, suportahan, ma'am. Medyo nawawara na sila po, ma'am. Kung sinusuportahan pa sila, halawig na panahon po yan, ma'am. Kaya, ma'am, ang kalaban sa ma'am, ang estado, ma'am. Kaya, ma'am, kaya, ma'am, kapulisan, ma'am, at kasang daluan, ma'am. Magigiromdoman, inot ng pigkondusir ang parehong aktibidad ka nakaaging Mayo sa Naga City. Mientras tanto, kasabay man na pigkondusir sa pagtiripon ang pananao sa residentes nin food packs gikan sa LGU Tinambak. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Piling kaakian sa syudad nin Legazpi natawan nin amay na pamasko kan Pidea Albay. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. 50 kaakian sa Barangay Tinago asin Kapantawan sa syudad ng Legazpi ang napiling maging benepisyaryo sa amay na pamasko kan Pidea Albay. Apwera sa mga regalong pangchikiting, may pigpanauman na food packs, bagas asin hygiene kits. Ang 3 asin 8 anyos na aki ni Nanay Emily, ang 2 sa maswerteng benepisyaryo. Ang mga regalong yan, maubuan na po sindakayanta. May mga kawatan, may mga bagas, tapos mga iba-iba po pang tigtarao. Ngunya na taon, may tema ining kamustahan sa Balay 2022. Sigun kay Noe Brigel,
Provincial Officer kang PDEA, ininang ikaduwang taon kang aktibidad na ubetong makapagtaong kaugman sa kaakean asin makapagtaong alalay sa mga barangay sa syudad na may naitalang drug surrenderies asin sa mga barangay na drug cleared na, siring kang barangay Kapantawan. Sana mag-ugma, sana makataong kitang kaugmahan sa mga aki and sa mga adulta na nag-join digdi para sa inot sa mga aki. So sana maugmasin na sa mga regalo ta. And duman sa satuyang mga piwoods, sana ma-enjoy maninda so itataot ang dit na regalo para sa inda. Apwera sa mga regalo asin food packs, sabay manapig kondusir sa lugar ang medical asin dental mission. Nakatuwang kang grupo, anman iba ibang stakeholders na nanaumaning bulong asin bitamina. Sa presente, wala pa kitang na-monitor na nagbalik sa illegal na droga. So ini po kaya sinda ang napili mi na tao maging beneficiary ka ini. Mientras tanto, sigun sa opisyal, 17 barangay na sana ang apektado kang illegal na droga sa probinsya kung sa target ninda na maideklara na ining drug cleared sa masunod na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Numer Korporal. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. 11 Diaz na sana, Pasko na. Ako si Jen Nuñez. Salamat!